Gelê embazano, gelê biraro. Ma şêrê se Darê Yenî. Dûn ma burê germê punî. Kîşton xwu bigirê sey kuenî. Ya çiqas weş a hê ya Rebbî. Gelê zazano, gelê embazo, gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşekerdo. Program dewê ma herhalde şima fehm kerd ma yê konca, herhalde merdimik îtya nîyozun, heta zazaw, îtya ho şima ra êsa nîyozun konca se, herhalde eg îstêse zaf tunî. Hunca ez vaj ma yê konca de. Ma yê Darê Yenî de. Darê Yenî tirkî tira vun Genç. Qezê bacar Çolîg a. Çolîg tirkî tira vun Bingöl. Darê Yenî Çolîg ra 20 kîlometre dûrî ya. Zaf şîrîn yo qezaya şima ra vêno, şima ra êsan. Ma ona hêdî hêdî hey xwu dun ona bacaron. Ma çend roj cuwa pey înşallah şin Çolîg. Program dayê ma êr hok Darê Yenî de ma va, elhemdulîlah in program iz tek yo nomo, Darê Yenî ma vun, ma xwu tira qedenin. Şima ra êsan ra rê nomê do dehbî, hîre hebî, tirkî, zazakî, welhasil heta ez vono, gun mi şun ez ara çerî seran. Program dewê ma Darê Yenî de başle kerd, wa çim şima ma de b, wa guş şima ma ser o b, rehmet Allah, selametî Allah ma pîyerin ser o b. Gelê temaşekerdo, program dewê ma Darê Yenî de ho dewam ken. Darê Yenî tirkî tira vun Genç. Ina Darê Yenî de yo embaz ma tîya tepîşt. Ma hê tira vacê dayê ma, ma vun derê ma çin eşnawîn. Bira ma tu bisnasne. Mehmud abi, ez Ahmet Göral, ez diyarbaz îta in memleket Darê Yenî wa. Şima lawku vun. Erê. Şima omê Darê Yenî, şima xeyr omê, sarê çimi ser omê. In hefte Zaza TV ma Darê Yenî gueştarî kên pê îzin Allay. Înşallah. Îtya z girîş Darê Yenî w. In pird verîn ma, in pird tera ma vun. Mi zaten mi ew pers kerdin tu ra. Evet, in pird vun Almanu viraşt, nîn ma vîr, yanî vun zehf verîn o, vun Almanu viraşt. O newi virazî, o zaten yon ma vîr, ay dehê hek kişt id, ay newi virazî. In pird hunî ma ra êsen ina, henüz na kameraman ma weş vînen înşallah. In eke vun ma restore kên, vun ma virazen, vun ma halqir sunmuş kên, înşallah ma se baw, yanî ina çik biwse memleket mar ben hol. Zaf rewen yo pird, esa rewen yanî kihon, zaf viryan. Tarîxî ti zon ya, çend ser? Tarîx nêzona. Tarîx mi biznen ben weş mi şima ra bivate. Yanî verîn wextêk ez hama çinî, ez 79 doğumluyum, evan qe ez hama çinî in pird biw. Çunkî ez hama zehf tutî yon mi vîr, ma ser in pird ra şîne, demek ez çinî in hama virazî. Ena zaf, zaf rewen yo. Pekî, Ehmed bira, tîya yo ro est, in rê konce yo? Ena ro zaten Tirkîya de eke ena ülke ma hîrê heb xişn ro est, yi hew ena wa Murat Nehri tera vun tirkî, yi hew Firat a, yi hew Dîcle wa herhalde, ena Murat a, ena Murat hêt Muş ra yena, zehf, zehf bajaru gêrena xwu ra, yena bajêr ma ra şina, ena ro tabî ayrı yo güzellik ma wo. Tabî, esas ez zono mi va ti vac, vêr dewê ma ra şin, ma tîya zaf esnaw kerda. Evet, ma z qijît ma zehf asnaw kên. Pekî tu va ez dêrbaz o, ez lawku vun. O zaman îr program Darê Yenî ma to ir to dêru vun herhalde. Ma to ir to, ti ma dêru vun, ma z gueştarî kîn. Înşallah, eke ma şin Darê Yenî, ma uca ma yên pîser, ma weş yo program kên, o wa gueş Zaza, ay ke Zaza TV gueştarî kên, wa gueş ma ser, înşallah pêneya beno weş. Pekî ti zaf berxudar ib. Allah razı olsun. Gelê temaşekerdo, wa guş şima ma ser ib, wa çim şima ma dib. Program dewê ma ho Darê Yenî do, tira vun Genç, Genç qezê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vun Bingöl. Gelê wayîno biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma Darê Yenî di ho dewam ken. Darê Yenî, tirkî tira vûn Genç, qezê Çolîg a. Çolîg tirkî tira vûn Bingöl. Çolîg ra guerebê 10-20 kîlometre dûrî ya. Ma hê kuçûn ra gêrên, ma hê çayxone ra gêrên. Îtya tîyo çayxonê ina qeza o. Xeylê însan îtya est. O demek hê batal hê îtya nişt ro hê galgal kin, hê tereqnin. Tîkê merdimî zî hê ma kişt de, ma hê tira pers kir, derê ma ra vûn se. Bira ma tu hêver bisnasn, ez dest rêş tira ma başe bikira. Nomê mi Şevket Övün, ez Darê Yenî di îkametgah kena. Esil xwu ez bağlı yo dew îtyo. Dew ma tirkî Balgöz a, zazakî zî Aşkaswer. Zazakî nomê henê var? Zazakî Aşkaswer. Aşkaswer. Dew Aşkaswer. 10-20 serr ez zayte işletmiş kena. Ina park iz aydê belediye wa. Ha, ene tu ya? Evet. Ez işletmeci etiya yani. Ondan sonra hayatına devam kön şun yani. Peki sonra çok üretmez? Ayrıca yapı satışı kena. Övün Yapı diye bir şirketim esta. İnşaat üzeri ez xebitîyena. İnşaat iz malum, son zamanlarda ma bine Türkiye diyo sıkıntı virazîyo. O ma zî sıkıntı kaş kên. Ma kot yo guri ma nêşkên nî war verd, ma nêşkên nî viraz. Ma bayağı Allah diyale seba. Vercî, ey şima vercî qezenc key, eyn binê buryen. Ma zî hazir a wenîn, hetun çi wext ma wen. Allah dewletê ma, milletê ma yo zewal nîdo. Tabi in yo sıkıntı genel a, yani ena ma têne böne ma vaj de ma de icat bî. Dünya geneli diyo sıkıntı virazîya. Tabi Türkiye zî etkilenmiş bena. Wa Türkiye etkilenmiş bu, Çolîg ma zî etkilenmiş bu, Çolîg etkilenmiş bu, Darê Yenî zî etkilenmiş bena. Darê Yenî etkilenmiş bu, dew ma zî etkilenmiş ben. O vesileyle bayağı Allah ma vaj. Dar, bo dar ma enêr vun, evet, dar. Evet, dar. Yani Darê Hênî, ileriden Çukur Mahalle diye yo mahalle ma esta, zamanen îte vilayetî. O cad vun yo dar bi, veriyad yeni bi. Ma daha vercî tuzun ma yeni ra aw werdêne. Şêne işte qab dêne, tar dêne, kum şêne sare xu nêne ser aw werdêne, pe werdese werdêne. Ena ra nomê Darê Yenî, Darê Hênî yo. Yani dar yeni uca di, ver dar di, nomê tê nîyo pa Darê Hênî yani. Ena qeza Darê Yenî, nomê xu kew tamam, heq ra yena, ez a onîyen, etya dar zaf. Evet. Bo ma paştê xu do dar. Dar ona göre. Peki, ti zaf berxudar ib, Homa razî. Allah razî. Ço vatê to peyên est, çî sunum kî? Tamam, dewletê ma, milletê ma sunum kena. Allah zewal nîdo. Allah şima hemina razî yo. Başta Allah Zaza TV ra razî yo. Şima yine yo kanal, yani ma xwu rê zûn xwu eşkên rehet qise bik. Gerçi ez dahi 55 yaşında o, Zazakî ma qise kên, ez zorlamış bena. Çünkü çita ra genel tirkî qise kên. Ama en kanal ba, inşallah ma vun yeni nesil ma wa xwu rê zûn xwu bimus. Wa Zaza TV sürekli sêr bikir. Wa ondan sonra pîl ma wa qijûn xwu Zazakî bimusin. Wa dîn dînayet xwu bizun. Wa urf adet xwu bizun. Ondan sonra wa holî bikir, genel anlamda wa holî bikir. Son söz ma zî o yani. Çolîgij vun holî hola. Holî hola. Pek berxudar ib. Eyvallah. Bira ma tu bisnasnî? Ez Genc ra wa, qezê mi Genc a. Yunî Darê Yenî. Darê Yenî. Dewê mi eski isimle Modan. Yeni ismi Meşedalı köyü Cilvun. Ez ikametgah zimiston Darê Yenî di vindena. Umnûn dew di ikametgah kena. Umnûn dew ziraatna ma uğraşmış benî, bağ, bahçe falan, şu bu. Karpuz, zebze, buğday, yonca, yine ma. Xele, argud. Xele, argud. Ma uğraşmış ben. Aw, ma şan ha dewar ken we. Zaf ol. Peki sir çend ê? He? Sir tu çend ê? Buna ha, bu ona yavaş yavaş ya. Sir mi, ana doğumu esa 70 serrid, 70 yaş bugün için. Hükümet yaşı, yani kimlik yaşı esa 67. Aha, şeş tot. Tu bunî biyayê dêk. Kimlik bunî, bunî biyayê dêk. Tamam, esa buna, esa 70 serrid. 70, 70 serrid. Allah, Allahu Teala emir xeylî nasîb bikir. Amin, amin. Olay na, Allah bütün her... Cûnê xo çi gure kerdî? Buyur. Cûnê xo, gencê xo çi gure kerdî? Gencê xo ez 84 id, 4. ay 24 id, muhtar seçilmiş bîya. 2019 mi ward verdaya. Nahîn. Çünkü yaş hadê ma binê vîyert, ma hîn nişkên çor çocuk ra bigêr. Yani tam bir teqawut. Tam ma bir teqawut. Evet. Şu anda ma emekli, devlet maaş ma dona. Allah zeval vermesin. Ma devlete şahsî razî ba. În bînû enî zûna hîn, her kes fikir yi çito. Allah zeval nîd. Yo qalê pîlû ma esta, vûn dewleta en xirabin iz bêdewletê ra zaf zaf hol a. Zaf manedar yo qala, reşt yo qala, ez ote îno ken. Ez buna Allah zeval vermesin. Yani dewletê ma hol a. Karşı diğer dewletun, yani ez dewletê xo ra memnun a. Hem hukmatî ra, hem miletê yi ra. Peki ti berxudar ê, ço vatê to peyên est? Vatê min peyên bütün Türkiye milletî rê, ey bisilmûnê. Herkesî silom kena. Bütün bisilmûnû, Allah herkesî islah bikir. Yerinde Allah zeval nîd. Peki, berxudar ib. Ma ona tadê dest xo çep. Bira ma tu bisnasnî. Burada. Niye? Bu Ewelî şima xêr ome. Xêr mîyon de. Bu çalışan ekip sarî çimo ser ome. Çi bişî? Ez Darê Hênî ra o. Darê Hênî misafirperwer yo qezêka. Darê Hênî ez gelê Rîz ra o. Zima dew de bî, were bi u wext. Ma biz kerdê wê, ma bizêk kerdê wê, ma mêşnê kerdê wê. Ma tirkî pêra hol nêzonêne. Ma nêzonên maaş çito, zengînî çita, ya feqîrî çita, veya emeklîlik çito, sîgorta çita, daha zaf çîko hol bi. Tabî 1990 yanî. Allah muhafiz bikir, ma kot bele terör meselesi, ma memleket ke xiraw, ma rebe ome kotîya. Ma ke emeklî, ma efendim, ma wayîr bononî. Feqet hêna zî warê ma bi, ê verînonî ma, warê ma bi û zonî ma ku zima xo rê vatê. Ez şexsen Almanca, Norveççe, İsveççe, Hollandca, Belçikaca, Ustrayişça, Zazaca, Türkçe, Kürtçe, Soranî, Goranî, Elewî. En zona hemin zono. Dünya de hemen hemen 100 devlet yakın etere gêrawiz. Mi rê en zor zon Zazakî, ey ki ena yo sare vare ma vejîn en program ma Zazakî kerd düz. Ma zaf memnunî. Ma dewletê xo ra memnunî. Zaza TV çita ra ez şexsen tera hes keno ki. Çitê mi rê weş omo. Irkçılık yok. Türkü, Lazı, Çerkezi, Arabi, Abasisi vesairesi ne olsa olsun. En, yani herkes için yo lisans. Ma tera hes kenî. Ayık bir sebep. En kanal ma rê vet, Allah în ra razî bi. Ma dewletê xo ra memnunî. Ma zaf zaf memnunî. Ayık honî ma sêr kenî. Ayık hazirî. Ma ez hemin rê silom keno. Allah yar ve yardımcı hemin ay şima biz. Ma şima rê teşekkür ken. Başka ma çîk nêvoyn. Peki, ti zaf zaf berxudar ib. Yê ti vin werrê mi bîyer ê reco. Ey, tabi, tabi. Ha, werrê mi bîyer ê reco. Evet, aynen. Pê dewê ma di qeqemnên zereco. Ez şerm başkan tiya bu ayıp değil ya. Neyse, ti nivera tamam kir. Ne, ne, ne. Hey, mi va yo çekut dur vac. Ti va werrê mi ê reco kot mi vîr. Werrê mi bîyer ê reco. Pê dewê ma di qeqemnên zereco. Lewê bonuno kê kerdên qico. Ê rij kun mi vîr, ez ben sey geco. Çiqas rind weş û dewê ma. Ti zaf berxudar, Homa razî. Bira ma tu bisnasnî. Ez Çolîg ra wa, dewê mi Bali Çolîg ya. Dewê mi eskî îsmî ya vûn Kurik. Eke mewcud îsmî ya Kumgeçit köyü. Kumgeçit. Kumgeçit köyü ra muxtar a dewa. Nihan muxtarê ha dewam kena? Ha dewam kena, 2009 ra heta êr ha dewam kena. Ondan sonra rençberlik, tarım ve hayvancılıkla ma uğraşmış bin. Yine eğer şima wird pîya muxtarî, şima yo masa niştiro, demek şima, yani herkes merdim xo vênen. Muxtar virîyen toy nivan. Sist, sist mek. Ya, sist nîkena. Ondan sonra ma heywan alım satımı. Ma diwar gin dun. Ma tu ra von cumbaz. Ma ez vun tucar. Hayvan tucarî. Wexta mi dot kîye kerdên, eygo min diwar êrnên, ma tu ra vatê cumbaz. Tek vun cumbaz, tek vun tucar. Doğru ya. Ondan sonra ma tarımcılık kin, xelle, arbid, fasulye, yani sulu. Hin awle taşine baş. Peki, sir tu çend e? 62. 62 serre. 62 serre ya. Ez 1906 doğumlu ya. Avo, başka bir şey yok. Peki, ti zaf zaf berxudar, şima pîyer berxudar, Homa razî. Gelê temaşekerdo, program de ma Darê Yenî ho dewam ken, Darê Yenî tirkî tira vun Genç, Genç qezê bacar Çolîg a. Wa çim şima ma dir. Gelê temaşekerdo, program de ma Darê Yenî ho dewam ken, Darê Yenî tirkî tira vun Genç. Qezê Çolîg a. Ma tîya hê kuçu ra gêrin, ma hê dikunu ra gêrin, o tikê merdim ma sinasin, ona dîra ome ma ser, va ma şima hê sêr kên, program de ma va ma hê sêr kên. O hela otir vin, ona îz bê ben şa, von la la çê estê mi peyda bin. Belê, aynı o kadar. Ra rê otirna yo çî yer ki aqila. Sey mi zaf tê peyda bin. Nez ana yarî, heqîqeten program de ma ziyad ra o sîyer ben, otir hêvun. Ew esas mi ra nîyo kom in program virase, hûnc însu sîyer ken, qê sîyer kîn, ey gê sîyer kîn, ey dewê xu vênin, derê xu vênin, yegê do vênin, kergê do vênin, kutik dewê xu vênin, hir dewê xu vênin, espat dewê xu vênin, ey ra wişîna şin sîyer kîn. Îna mi ra nîyo. Mi niva en program kom virase, hûnc însu ma sîyer ken, ma tira hes kîn. Ma zaf der nikiri, ma ona kîşte reşt, ma bitadî, ma hevîr pîlû xu ra başle bikiri. Derê ma von se û ma çin eşnawîn. Xal Hecî, ma tu bisnasne. Ez Xelîl Arıktekin. Hecî Xelîl. Ma rê vûn Kê Xelkin. Xelkun? Kê Xelîl Kin. Kê Xelîl Ehmed. Çimo ser. O pîrik mi wever ra omî îtya, Sini Welona. O kalik mi uca ra, ma îtya ra, Darê Yenî ra. O Cumhuriyet Mahallesi, ma vûn Çukur Mehla, eka bîya Cumhuriyet Mahallesi. Ma îtya, ma bî, îtya bî pîl. O bayk ma îtya zewjîyo. Zuna jî pîrik mi zî yo, di hêw îtya zewjîyo. O pîrikê mi yo Zeyneb ra wa, o yo zî Welona wa. O ma we esrê xwu ma kueken uca ra, ma omê îtya yerleşmiş bî, Darê Yenî wext çinî, yanî vengî bî wext. Ma omê îtya yerleşmiş bî, ma îtya di mend. Peki, teqawutê esta, yine emeklî esta? Ez memur bîya, ez maliyat xewtîyêne. Ya, vano varan Xal Hecî, ma bî hê, eyvallah. Rehmet, rehmet lele. O, ez maliyat xewtîyêne. Ez 40 serr ez memurtîyê mi esta, dewlet rê mi xizmet kerd. Ez a ke ez emeklî bîya, ez a gêrena serbest. Xal Hecî, ti hê varo tu nivar, ho vana mi vila şîrê tîya. Gelê temaşekerdo, program de ma Darê Yenî ho dewam ken, Darê Yenî tirkî tira vûn Genç. Genç qezê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vûn Bîngöl. Ma hê kuçun Genc ra gêrin, ma hê, yanî ma hê kuçun Darê Yenî ra gêrin. Îtya herhalde pîyer zazê, ey zazê çinî herhalde zaf tunî, ma kê tira pers kîn, tahmîn mi gura, îtya bîya zazo, çuna çinî herhalde. Tabî hê program televîzyon sêr kîn, Zaza TV sêr kîn, program de ma sêr kîn, o ma sinasin, birra yin, disma yin, ma persin, o kêf ma yen. Wexta şima pîyer zûn, ma zaf rê vo, yo merdimî yo gure kerd, ome ridîyayîş se, însun pê ridîyê se kêfî yen. Ma kê ona dist rêşta ma başe kîn, derê Xal Hecî ma rê vûn se. Xal Hecî, ma tu bisnasni. Ez Xalîl, Hecî Xelîl Arıktekin. Numê mi ortamid Kamil vûn, nufusud Xelîl. Di numê pê? Di he numê min ê. Dur key bela. Wela ko bela, hema çi xêrê ko bela. Her kes nizûn ez Xelîl a. O ma şin resmîyet de ez vûna Xelîl. Yanî uca îşlem pêr Xelîl virazîyon. O ez yerlî Darênî wa. Darênî xwu ra ê wext Çuxur mehla. Zobîna mehle çinî. Û en dere ra wever bûn çinî. Bacî îne göç bîm, se bi se göç ûmi, Darênî binêne bî pîl. Bacî mi bi beledîyelix, nişkê beledîye qurmiş bikir, şî Weldaşûn, îta yo dewê ma esta, mehla waka. Aya ard bağlamış ke, Yeşildere ard bağlamış ke, yo beledîyelix qurmiş ke îtya. O, în o qede dewam kerd. O, ilk belediye başkanı ma Said Göker'i, Said Ağa. Bacî Said Ağa ra vîya, Said Ağa bi milletvekili, Xelîl Ağa bi belediye başkanı. O qede îşte, yanî çî ma ho dewam ko, Darênî pêr Zazê. Yanî bîle Zazûn ço te çinî. Ha, ma ya pers kir, hela bîn mi va, demek ez yanlış nêzon. Pa dewûna, mintiqê Licê ra bîge, mintiqê Qulpî ra bîge, cor şin gino Pali, pêro yî Zazê. Kurmunc çinî ma. Yanî Kurmunc îna tekleme îna xwu rê umî, daha nîvûna yanî. Îna misafirtî umî, umî îtya mendî, zewjîye îtya mendû, mîyarik îna göçko umî îtya. Yanî îtya cê Zazûn o. Pêro yî Zazê. He. Îz otur zona. Kurmunc te çinî yo. Kesinlikle. Peki Xal Hacı, teqawutê esta? Teqawutê wela ez malîye ra emeklî wa. 40 serr dewlet ri mi xizmet kerd. Wa ez emeklî bîya ka ez a îna ma hîn hê îstirahat id, ma ponc wext nimaj xwu kên, ma xwu rê ûnên îstirahat xwu. Yanî tam bî teqawut. Tam teqawut. Peki, ti zaf berxudar ib, ço vatê to peyen est, çîr silum kîn? Bütün Zazûn ir silum Allah şawena, wa xêrlî oxirlî bû, bütün ummetê Mihemed bisilmûnû pîyorin wa îşin raşt bîyar, yîn iz raşt bîyar. O kum yo hola, Cenab-ı Allah aya mar bikir. Birlik beraberlik mar, bisilmûntê mar, her çî mar yanî Allah xêr kir. Bütün havalûn mar, birlik, beraberlik, îna toplu halde, memleket mar, toprak mar, watan mar, dewletê mar, kum yo xêr a Cenab-ı Allah bikir. Peki, ti zaf zaf berxudar ib. Selamun aleyküm rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekatuhu. Laqet remê. Ona, ma tu bisnasin bira. Ez Hec Xetîb Artar im. Parçonç ra, ya Xedrek ra. Ma Zazê. Eno Zazakî şima ra, Allah pêxember şima ra razî. Ma wext qicî ma menî şêrê mehkema, ma nêzonê çê tirkî va, şêrê gere yo Zaza ete dêne arde pê îfade ma gurete, ma derd xo anlatmış nîkerd. Allah pêxember şima ra razî, şima eno Zazakî qenal ma keo serbest. Şima rê gön heyo başkan, şima rê ma memnun. Allah şima rê. Ez oca 14 serr mi muxtarî kerde ma. Ha, îr ma kunca şim muxtar reşt maşallah ma. Ma îr kunca şim, muxtar reşt ma yin. Allah Allah. Oca dî. Wo darba bî, Kenan Evrenî çî bî, o wexta muxtarî ya. Wellahî ma xo nişkenî bitiver. Ma ke ene Zazakî şima eşte meydon, Darê Yenî pür Zazê. Yew welwele kot mîyon Zaza heqîqeten. Zafê kînî Zazakî xo dahana rind kîr, ey nîyozin, ey zê xeftînî Zazakî bimus. Nê, nê, zafê geri bin ma xo bimus, Zazakî bimus, nîmusê. Ê ma carî Zaza bî. Ê ma carî daha xo rê bî ma Zazê. Sir çend ê? Wela ser mi gene 75. Ha, maşallah, îno bi tey xo ser o. 75 serrî ya. Tenê benê bihel se, dahana ben rind? Bihel enîşka nefsa zaf wena. Çimeş, yemek zaf wena. Allah do ma wî. Kim ki, en tizon. Allah do ma wî, wela ma ez nişken. Peki. Ha, kot mi vîr, pîlo ma vatê nela, alaf et binya, merek et binya. Wela merek, emer xo merek verê dinya. Bu ma wî çînî xo ma derd xo çînî. Vercî çînî. Ma xo dew dî. Ya tontir, ya ro, ya îna di ma xo we ma no dêne ma. Çînî dêne. Peki, ti berxudar ê, çi vatê to peyên est? Ne wela vatê mi ena. Hurmet ma şima est, deh kalim vaj. Vaj dehin. Haylo, otur yo winit mesela ti vinert. Êne maqsed çinî. Ma gueştarî kîn. O ya Xweda qadir tu yê, derdê dilan derman tu yê, serafî ser qelban tu yê, Allah ji ke gazî bike, te çêkirin ev ruh can, nazî ji me çume Rehman. Eskî dîndir bize mayî, Şêx Saîdir bize layîq, Muhammed dînîne aşiq, îmdad bavê Selahaddîn, medet bavê Xîyaseddîn. Bugün ömrüm ölüm tamam, müridlere verin selam, Ali Rıza size imam. Bes, hîn ma zaf nîva. Tu zaf zaf berxudar ê, wela. Hêna Dara Yêrî keyflî yo ca, gele temaşa keno. Şima ra zûn. Ya şima ra zûn. Ê Kahraman, ê çi ma hîn nîva. Wela tu zaf weş a, ina tirkî û kurmunckî çemî ra zazakî te çin ya. Ene pîyor zazakî. Ha. La, mi va qey kurmana bavê, kurmancun bavê. Ay, bine tirkî tedî ve ayrı mesela. Zira nigan, tu zaf weş va. Zerre cigir tu weş. Yanî ma kurmunc, çi ma kurmunc va, yers bena kurmunc de fom nîkena. Ma xo zazê tirk. Tu zaf berxudar ê. Hîn bes, Allah şima razî. Allah tu razî. Allah yardım şima. Berxudar ê, Allah razî. Qayîl şima en gorî ke ma dest de bî, ma şima yardım kin. Yanî gücü ma bu, ma perî yardım kin, can yardım kin. Bu iş en gorî ma dewam bikerê. Peki, Allah razî. Razî, ma te ra zaf memnun, te her ca gene devamlı. Yanî tu ma bila in kanala nikir, başka nîve ne geştere tirkîz bikir. Her roj ma tu vînê, tu zaf cahid. Allah yardımcı tu. Nene tu zaf cahid mi tu dî. Yanî tu şiyerek verda, tu urfa verda. Tu o kafir o piştî te xewêde. Tu ne var? Cahid. Tu dere de çî. Ya helal tu. Peki. Ez te ra zaf memnunum. Yalnız o başkan ma, eger daha memnunum. Peki. Bu ke o nedir ismi? Tamam. Tamam, tu zaf zaf berxudar. Allah razı olsun. Murat Bukan tu vun? Murat Bukanî zaf sorun ma ken. Murat Bukan, Allah te ra razî. Peki. Wîz bi sebeb. Peki, tu zaf berxudar. Ma dewam bikerê. Wellahî ma zazê, şima ma bikiş ma zazê, ma zaf zûn ma çin a. Zûn ma bîye ma xwu xewên derê. Zazê zaf, zazê 500 nîzona çend serî ma Îrun omê, ma hîrê qebîl omê. Bî Elewî, bî Sunî, bî Armenî. Ma hîrê, ma hîrê bî zazê. Kes ma dewam ken. Peki, berxudar ê. Allah razı olsun. Nihayet. Başka yok. Warza ma tu bisnasî, ti xeylê miraqiş, era tu ra vun warza. Eyvallah, şima xeyr omê, sarê şima ser omê, Bülent. Xeyr mîyon de, sarê çim şima wişî. Yanî min Bülent rê ekena tîmona ti îdare bikîn. Esnaf a, îtya, ez a îtya. Darên ra wa. Program şima ma ser kên hol o. Heto destek mi qol ap çîra ma eşkên tu çima destek bigde. Gere binêna faxlî yo çi bib hema newo. Îlla kî. Allah yardımcı şima. Henî zon ti gere çi va, ey. Berxudarim, tu va ez tiya, ha dikon mes, dikon çinê yo? Kuru yemiş, kirvem kuru yemiş, eşken mi va nîva, yanî ben nîben, henî zona hanî reklam şima vun la. Ti çinê vun vaj? Nê, nê, ez heme şima vuna ce. Çîko helal, çinê vun vaj? Kirvem kuru yemiş o tiya xora, ma. Em dikon to nê? Ma verî de ondan. Ama Huma qezenc xeyrî bid, bereketî ziyad kir. Amîn, amîn, la îş çin. La piyasa qedîyo. Yo muda miz kerd, mi dikon yemiş kerda, ez heqa nomo, mi zirar ke, mi qefelna. Eke zaf sıkıntı, esnaf ma pîyorû ma hê, yanî Allah yardım ma bik pîyorû. Ma zon ma hê çıkışın de, yanî tabi, işte en zam mam, ekonomî o bîno, ma pîyorû hê sıkıntı. Ço nêşkon sot xo ak. Kum ho xur çi xur bon, Allah şikir, xur kon şikir kon de la sıkıntı. Yanî en pahalılık biyo ziyad, biyo ziyad, ma hîn nîzû ma sek. Ma malzeme gên, o raşên, ma malzeme bîn, ma bu ma gên, ma peron o ser ma hama gên. Adir ho varan, pîlo ma de adir ho varan, adir. Ya, adir ho varan, la Allah Teala yardım ma pîyorû bik. Ümmet Muhammed pîyorû yardım bik. Amîn. La raşta sıkıntı yanî. Mesela ma hê çıkıdı payt, Allah zon, ma hê zon. Peki, tu berxudar ib. Çîr yo vatê tu est, yo sonum tu est? Ege ombaz mi Almanya, ege İstanbul, ege Ankara, xura pîyor mi şinasnên, pîyorû sulum kena, pîyorû yîniz ez ona hîn dest xu erzên, îta ma zî dest xu erzên. Kom sunum, kom izlemiş kon, kom go televîzyon seyr kon, ay şinasî, bişinasî, ça ra yanî, Tunceli ra, Adıyaman ra, Van ra, Aksaray ra, Almanya ra, İstanbul ra, ege zazê ma çay, ene Yozgat, ene Ordu, ene Tokat, zazê ma zaf. Bî vila ama işte yo cad nî, ene ma zê xu zûn, darê nîzûn. Ma zûn ma zazay bile zaza ma çik nîzûn. Ma nêşkên qisêz bik. Pîyorû ez sulum kena. Şima xêr omê. Xêr mîyon de. Xetî babere îte darê nî, darê nî binê kêf, binê heyecûn. İşte ene ma işte ma hê xu çikên de, Allah yardımcı ma pîyorû. Peki, zaf berxudar ib, Huma razî. Pîyorû sulum kena. Ha. Gelê temaşekerdo, program dewê ma bin darê çinarî, darê yenî ho dewam ken, wa çim şima ma bi. Telefonun adresi Genç Caddesi, Ulu Cami Pasajı, No 17 38, Bingöl Akça Kuyumculuk. En özel anlarınızda, en özel günlerinizde biz varız. Akça Kuyumculuk. Düğün, nişan, özel günlerinizde size özel fiyatlar. Her türlü takılarınız için doğru adres. Akça Kuyumculuk. Telefon 0426 213 67 13. Şems Şömine. Daha fonksiyonel, daha keyifli, daha konforlu. Odun ateşinde ısınmak, çatırtıyı duymak ve ızgara yapabilmek için Şems Triptronik Sistem Şömine. Şems Şömine, 0533 812 40 87, 0531 833 32 65. Simani Mahallesi, 185. Sokak, No 14, A Blok, Bingöl. Çocuklarımız yaşamı doğada öğrensin diye binlerce umut yeşertiyoruz. Desteklerinizle. Şehir gürültüsünden uzak, doğayla iç içe olan geniş, ferah, bahçeli mekanımızda 1965'ten beri değişmeyen lezzetleriyle sizlere hizmet etmekten mutluluk duyarız. Yado Çeşmesi Et Lokantası. Tarihten gelen lezzet. Adres Bingöl Elazığ yolu 8. kilometre. 2011 yılından bu yana değişmeyen lezzet. Bingöl Şelale Park Kafe ve Restoran kapılarını sizlere açıyor. Özel günlerinizde, davet ve organizasyonlarınızda sizlere en güzel hizmeti vermek için buradayız. Deneyimli kadromuzla ve makul fiyatlarımızla hizmetinizdeyiz. Şelale Park Kafe ve Restoran ile kaliteli hizmetin farkını yaşayacaksınız. Adres: Saray Mahallesi, Muş, Erzurum yolu üzeri. Telefon: 0426 214 55 54. Lezzeti tutkuya dönüştüren mekan, Şelale Park Kafe ve Restoran. Sevder Uluslararası İnsani Yardım Derneği. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Şirnex qezê Ruha ya, bacar Ruha, tirkî tira vûn Şanlıurfa. Dewê Misin, tirkî tira vûn Yamaç, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vûn Bingöl. Ma îr dewê Xarpît ib, dewê Xarpît Yurtbaşı tira vûn, Yunan omey est tira vûn Hu, Zazakî tira vûn Wex. Program dewê ma êr dewê Sîrbey di, dewê Sîrbey dewê Darê Yenî ya, Darê Yenî tirkî tira vûn Genç. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Son heta resnenê ki ez demiş biker. 13 serr o ma omê tîya. Sizin de köyünüzde çekim yapılmasını istiyorsanız bizimle iletişime geçin. Zaza TV irtibat numarası 0532 567 98 86. Esselamu aleykum, şima rê quwet bo. Ma Zazayê ma hênê sazê ma, şarê ma, egît ma. Ma Zazayê ma hênê sazê ma, şarê ma, egît ma. Ma hênê hênê. Zaza TV'de bizimle çalışmak ister misiniz? Zaza TV'de iyi derecede Zazaca bilen sunucu, muhabir, kameraman, reklam departmanında part-time çalışacak eleman aranıyor. İstanbul Avrupa, Anadolu yakaları, Bursa, İzmir, Adana, Mersin, Diyarbakır, Siverek, Elazığ, Bingöl, Dersim ve Avrupa'da bizimle çalışacak ekip arkadaşı arıyoruz. Zaza TV iletişim 0501 327 23 12, www.zazatv.com.tr. Gelê wayîrê birara, gelê temaşekerdo. Program de ma Darê Yenî ho dewam ken. Ma hela bîn vay yo Darê Yenî zî ke va ez dêron von. Esas onay mi gore Darê Yenî, Çolîg zaf dêrbaz est. Pîyer Zazakî vun, weş iz vun. O yo weş ma ome, mesela hema zaf î, ma zaf çî ra niva. Ma to yîn ame tîya, ma ame yo konca, ma ame yo Eybûnê Vêwî. Eybûnê Vêwî şima zon çine ya, Eybûn. Zonay mi yo wado gird ra Zazakî vun Eybûn. Dewê ma otir vatê. Mesela dewê ma kê Eşrûn bi, Şerîf Eşrû, Allah rahmetê ci bikir. Eybûnê yin yo wade yo çimê bûn yin xeylek gird ib. O ra rê hela însan ona yo mîsal dêste vatê mesela, kî vun Eybûnê Eşrûn a. Eybûnê Eşrûn. Era ez zûn, o hit ma ser, Gawderê ma, çimo gird a vatê Eybûn. Tirkî tira vun düğün salonu. Ma na hal ke înşallah. Ma ame, ma va ma ona yo program binê sê hedî virazin, feqet ma ame war na Eybûn, yanî war Eybûnê Vêwî, yanî war düğün salonu. Va ma yo çîko rind virazin, adet madet ê ke bina bütün ez tira fehm bike, ona ma ez da kar ken, na ben xeylek ez o yen. Ez gustayê en aratuz bîyo. Va ma yo çîko rind virazin, heta o yemiş ma erna ken, yemiş taze, o da ki vun, sifrê Mehmet Zekî Efendî yo, 15 serr merdene. Mehmet Zekî Efendî, Allah rehmet ci bikir, ez nêz vac, Allah rê nê dun feka, dun feka, pê qal ke zaf wiş mi şo. Û vercu seyat qij bîyo, hon Efendî omên dewê ma, Şêx Palî omên, Mehmet Zekî Efendî, mi nîdî na pîlûn ma dî, Efendî zaf î, Şêx zaf î omên. Ê însan ma, pîlûn ma ci xizmet kerdên, vero gerên, yo mînder îşte in birî, yo mînder îşte in birî, yo mînder îşte pênê yi, deh mînder îşte binî, welhasil xizmet kerdê, hol iz kerd, misafir xizmet, hem dîn ma gore, hem urf edet ma gore, weş yo çîw, ma pê keyf kir, ma pê bin şahol ya ma kerd. Ha, ey ra vanê von, Kuncê Mehmet Zekî Efendî yo. O sifrê ma 15 serr erzena mi va. 15, yo sifrê ma ona zaf, ona rind bise, hera bise, ma von 15 serr erzena. Ha, şima zûna tozî pulî zaf gê. Lakin çend metre herhalde 4-5 metre pul erzena. Ez zaf derg nêkir, ez in merdimûn bid şima sinasnayîş, ma xwu bid ma sinasnayîş, ma yin bisinasnin. Ma ona 25 serr başa kirin. Bira ma eşkê tu bisinasnin. Şima xêr ome, sarê şima ser ome. Nomê mi Mehmet Hadi Eker. Ez in işletme sahibi ya. In işletme ena bi guarê 20 serr ma işletmiş ke. Yo ihtiyaç virazîya îta, wext ma başlî kerd, salon çinî. Ma va ma ihtiyaç karşılamış kerd. Eğer müsaade şima bibse çend dakika baş. Ma bajê, tamam, rahat. Yani yıllar önce öyle bir ihtiyaç oldu. Aslında benim temel şey spor. Alanda başarılı olduğuma inanıyorum. Yıllarca spor yaptım. Türkiye genelinde derecelerimiz oldu. Türkiye genelinde başarımız oldu. Milli takıma kadar çağrıldı. Kum spor? Cirit, cirit, atletizm, cirit alanı. O spor ma başladı. Ama genç ma dönem mi binê kêmanî bi, binê eksikliği bi. Ma nişkê guarê xo ra şirî yo ci. Wext ma başî ke, ma va belkî gencû ma, ma binê fayda ma resen ci. Ma spor salonu ke, halı saha ke. Elhamdülillah çok şükür, çikê ma nişkê viraş ma gencûn xo bi yardımcı bi. Ancî ez onîya ki salon ihtiyacı biraz da. Darênê ma salon viraşt, açık düğün salonumuz, kapalı düğün salonumuz, kına düğün salonu, nişan düğün salonu, gelinlik, kuaför. En alamet çi icap kerd se ma viraşt, ma darênê ma viraşt. İnşallah înson ma heton ma dest ra bîyo fiyat olarak ma îmkanî fiyat virazin. Ay kelîta fiyatêk ma yînir von, înûn nîkên, yanî hinek ma ercon fiyat de çike. Alan kot, heto ma dest de bir, miletê ma, Zazon ma, memleket ma, Darayno ma, heto ma dest de ma faydalı îşon kên inşallah. Îta ra de Allah ma nasip kir, îş daha hol bes ma önümüzde. Peki. Allah guro rindo, guro heta guro kew helal, zerrê ê helal êd, gurê şima pîyerin bereketî zîyed kir, herûma ra tira dûr fin, ma tira ad, gere ma skunî dîqet bikiri. Peki, hadi bira, sir çend ê? Ser mi 55. Maşallah. Ma pastanecîtî ke zaf serr o. Beş kardeşler pastanesi bi. Sene 79 ma ke a Çolîg de pastanecîtî ke. Ma şarküteri ke, Çolîg Dara Hênî şarküteri çinî. Ma Dara Hênî besicîtî ke, besicîtî Dara Hênî çinî. Halı saha ma başlê ke, halı saha kapalı olarak çinî. Düğün salonu kapalı olarak Dara Hênî çinî bu aynı. Yani Dara Hênî çikek ma viraşt, pîyoruz yenilik. En son teknoloji çi ise, çi ihtiyaç ise ma aynı viraşt. Bad ma ra elhamdülillah çok şükür başka hevalimiz onî ma ra, binê öyle ilham gure. Yine aynı meslek devam ke. Heval ma olmaz ma zaf o şekilde faydalanmıştı en meslek, düğün salonu. Eka yok kemali özünde daha vereceğiz. Başka yok olmadı daha zor. Kısmet ise Dara Hênî bir yüzme havuzu. Ma beş kirası ez Guelê Qira vana. Guelê Asnaw. Guelê Asnaw. Guelê Qira vana ki ha, tamam, îş mi xedehî. Îhtîyacê darî, zarê mi dîyarî, pîyor viraşt, yo oy mend, ez öz birasa zarê mi. Peki, ti zaf berxudar ib, ma ona destçi, ha, inde tu oturî. Ehmed bira, ma tu sinasna, îtya hêne xwu tu sinasnayîş, vercê ma yo ca binê xwu ra behs ke, ma qeyet îtya hêne xwu ra behs kir. Belê, eke ma omên qarşî şima, ma roja şima girîş Dara Hênî d, û ma Dara Hênî xwu tanıtmış ken. Ma pird Dara Hênî tanıtmış ken. Eke ez ma omên dewê Dara Hênî, vercî vatê dewê Dara Hênî. Eke bîya qeza, vercî dewê, tabî ma vatê dewê Dara Hênî. Ma eke omê salonê ma, ti va eywan. Binê xwu pêtî ez zazakî qisey bik, ya weş qisey bik. Ma omê eywanê govend. Îna va. Eywanê vêwî. Ne, eywanê vêwî. Eywanê vêwî bizde, dewe çinê bizde û da. Merdim wazan govend bikir, merdim wazan gaza bikir, cê vêwî yo. Eywan, o wext tirkî tera va salon. Hîn oturma salonu wa, hîn govend salonu wa, o. Doğru. Bu eyvan, eyvan, eyvan tek kelime, yo wado gird. Wado gird. Salon, belê. Yo salon. Belê. Eyvanê, mesela ma vajê, eyvanê tereqnayîş, eyvanê vêwî, eyvanê nişin, eyvanê henî. O tê yena fehm kerdiş. Belê. O ez ina 20 serr, 20 serr ez serr ke. Ez a derbaztî kena îtya. Îta Darênî mi kerd, mi Çolîg id kerd, ma teher id kerd, in gure xwu. Hama hama ma in gure ser a. Ve ana 30 serr ez a ci Hadî Navlet. Yê zî ina 20 serr a ina salon kerda. O kapalı salon ina têna wa îtya Darênî de. Est, açık est, ina kapalı, ina têna wa, ma zî îtya ma îta şuxulîyen. Eke gure ma eno, bîla en gure, e gure nîkena. Hadî Navlet gerçî yin esnaf yin, ma xwu dûnî yin memleket id, yin ey esnaftî kên, yin çeşitli gure kên. O, ina ez en gure kena. O zaman sist mek, ca başa bikir, yo dêr mar vaj. Ez dêr vuna, o wext iz ma pa şiir eşliq kên, ma pîyor pîya. Ben. Pîyor çend heb dêro vaj, vaj ma îlkin înşallah. De yo deh dêro hêvet vaj. Daha. Ma vaj de pîya. O wext ma Ferhat bid şinasnayîş. Evet, axir bikir. Ferhat iz ez vaj, ez binen çik. Ferhat laj Hadî Navlet, iz eka ho mekteb non, ho Malatya İnönü Üniversitesi, ho konservatuar non. Allah verney iz aker, verney iz ho akerde înşallah. O iz îta, ma îta pîya xebitên. Ya, wut tambure ke. Zazakî zonayê mi, evet, tambure. Balana wut tambure. Zaf zazê ti vaj konca eşyo se, xalê hindî ker esta vot tambure, ey ra vot tambure. Belê. O wext ez Ferhat ma çik bicen, wa ay ke ekran ma seyr kên, wa ay pîyotun rê bî, wa zazon rê bî. Program zazon zaten. Ma ana nîva ma ke xo vîra. Evet, îte görüntü ma zî est. O, ma ana ke xo vîra. Çinê? Zazê en program wextêk bi a, zazê pîyor zehf bî şa. Pîyor, yanî, eke dewona yên, cîvar ra yên, ez inan pîyor beşdarî kên, reytîng ma yüksek maşallah. Gereka ma war bivêj, in Zaza Televîzyonî zî kom kot bînate, kom ard viraştiş, Allah pîyotuna zî razî bo. Ma pê diyaro başlî biker. Ma beşdarî bikin. mi ra bîrî. Reya kin heta hedê yerî. Nişken ben amir gurî. Tersen beni zerre şîrî. Qeder bu, ez bîrî. Rindê canî qeqil sarê mi verda, şarî ro min zimistan o serda, emir mi berde ez eşta beno derda, tîjê şarî mir tarî wa şew tarî, şew tarî ya şew tarî. Adir kerdo zerrê mi, şibi ya vêşanî, şew tarî ya şew tarî. Delala min a barî, adir kerdo zerrê mi, şibi ya vêşanî. Ez aşonî ti kênê mîrî, ez tu ra zaf ha durî. Wextê ez ha zaf kerd mirî, wişkî kirî, çimkî tarî. Mi xwu eşto sir adirî, vayo ganî berdim birî. Çim ser barî ez se kirî a kênê mîrî. Qeder bido ez bimirî. Vêweşarîya semed min a bermena. Çiqas rind a kênero bestena, ez semed ya, ya semed mi bermena. Tîjê şarî bir tarî wa şew tarî, şew tarî ya şew tarî. Delala min a barî, adir kerdo zerrê mi, şibi ya vêweşarî. Şew tarî ya şew tarî, delala min a barî, adir kerdo zerrê mi, şibi ya vêweşarî. Zer ez besto pê resenî, ez îşto şîyê mehterî. Îş ez rozo bin kura heta serî a kênê mîrî, kênê mîrî. Qeder bido ez bimirî. Şew tarî ya şew tarî, delala min a barî, adir kerdo zerrê mi, şibi ya vêweşarî. Şew tarî ya şew tarî, delala min a barî, adir kerdo zerrê mi, şibi ya vêweşarî. Şêxir fesad kerdî harî, mekir bi gueş qalê şarî. Wa çinê behs xeberê mehlê carî. Von mirî qal xeberî, bi sebebî in feqîrî a kênê mîrî, kênê mîrî. Qeder bido ez bimirî. Mehmud abi, ena zaf weş bîya. Ena dêr bênatê ya çê şiîr çinî normal. Ma ena doğaçlama ke, ay ke ma gueşdar ke, ma ena plan nêkerde, ma ena doğaçlama ke zaf weş bî. Ama nêqedî. Ama yo xita daha bî. Çik nêben. Çeko, çeko rind hema menda esas nêde. Neyse, toy nêben. Yo qite de menda. Yo çeko mende. Wa aya ez bizin, ina binek ritim ake, wextê Ferhat ma, wa aya ez wa gueşdarî bî. Wa bî aya nêben. Ina şîîrê ti zaf weş ê. Ti zî weş vatna. Di hor kotî kênê mîrî, ti nişta astar, ez nişto hirî. Ma şî heta warê Heyderî. Tu mas kerd meş, kerd ma kîrî, tu ma kerd dirî, ma uco derî, a kênê mîrî, kênê mîrî. Qeder bibo ez bimirî. Qeder çinê bi to xatî. Gire merde heta tarî, a kênê mîrî. Zaf weş ê. Saetê tu weş. Bextdar bi, tu weş bay. Tu delal weş bay. Eka in program ma ca bize muzîk programî. Wa Yaqub abê ma îta ra ci silomî ke. Yaqub abê ma raqîb tu, ma hê yên, ma Dara Hênî ra yên, ma zî îta ra hê yên, Yaqub abê. Ma hê yên, ma hê pişik. Peki. Ela, dêr ma şinî. Ti gere ma tîne yo dêr vaj. Ma diyar vun, ma bine qise biker, ma hancê diyar vun. Peki, qise gele temaşa kerdo, Çolîgij vun qise, Suelekij vun qise, zafî vun qise, rare, rare zon xeber, ma vun qal, xeber, mintiqa kero. Peki, Hadî bira, toy vun? Yanî ço vatê to est? Şima honce pîyor xêr ome, sarî çimon ser ome. Vala ma en mekan est ke ina program bivirazî. Mesela, daha kaliteli program inşallah daha ma virazî. Yo ihtiyacı Zaza TV, Zazakî çi ihtiyacı ese ma hê tiya. Ma dest ra çi biyorsa ma okey. Ehmed ser suwa telefon ke va Mehmud abi ye. Ma va madem yene çikê pol virazên ki wa program en kaliteli şekilde ma o kadar beş viraz. Belki ma anlık viraşt ama ma dest ra ene komey. Pîyor temaşon ra zaf teşekkür ken. Silom pîyorun şilewen. Dara Hênî di yo reklam ma bik. Vewî ihtiyacı şima esta, çi ihtiyacı şima esta ma yardım ken. O Zaza TV sarî çimon ser ome, înşallah goşterî din daha ben zaf. Çünkü ma çenik vejî çarşî, îlla de yo programı diyo, sahne diyo, ma saat ma nişin ro, qal Zaza TV ben. O ser sonra Mehmud abi ra zaf, va vallahi ez ken a, vat Mehmud abi programı bize, pey keyf goşterî ken. Allah şima ra razî. Ena yo qala şima ma ke a. Ê ma pê zon xwu eşken xwu rê, pê zon xwu, pê orf adet xwu ma eşken goşdarî bikir. Ma zaf kêfweş, şima sarî çimo ser omê. Evet. Peki, hêne berxudar, Homa razî, ma qayîl Ehmed bira ma rê yona dêr vaj, ama program xwu hên hêdî hêdî biqedêne. Mehmud abi, sarî çimon ser. Ma son qalon xwu biker û ma pê diyar biqedî. Îna ben. Û ma hincê von, ma Zaza TV zaf teşekkür kên. In zon ma ser yo kanal o. Seyr bikerê. Ma qayîl şima seyr biker. Bune Mehmud abi kar gurê xwu ca verdo. Ez înan